Televidente, bon nochi y bon bini den nos programa Cadena Invisibel. Awe nos ta continua cu nos conversacion cu señor Wilfrido Coffie. Wilfrido, bon nochi y bon bini. Bon bon nochi y bon bon nochi na bo oyentenan tambe. Na nos oyentenan. Nos oyente, mas mihor bisa. Wilfrido, tin hopi cos nos papia siman siman pasa y awe mi kier toca un punto. E punto ta mara na un declaracion di señor Van Hassen di PVV cu a duna di conoce Como miembro di comision di di Tweede Kamer cu e sennan cu ta bini pa e asunto di esclavitud, e pasado di esclavitud y e miyonesnan cu a pone disponibel, cu e cosa ke cu a bira manera un modelo pa gana sen. I ku riba e islanan aki tin personanan, organisashonnan, grupo, consultant i hendenan ku ta hinka nan mes den e ròl di e ta víktima ku e meta pa gana sèn. Kon bo ta haña un tipo di ekspreshon asina? Bon, mi a tende tambe. Mi ta sinti ku eigenlijk e Van Haasney E konosé nos nos situashon i ta pa malu e ta bin trese e kosnan ei den publisidat. Pero en bèrdat ta si ku nos organisashonnan ku ta hasi uso di e fondo mester raportá na e komunidat aki promé ke bai na Hulanda. I manera nos a papia masha tiki bia ta raportá na pueblo pa pueblo sa kon leu e tur e organisacionnan cu tin un bon idea pa loke ta esclavitud kon leu nan ta sino nos tur ta keda cana dal den otro nos no sa ke ta pasando na Boneiru aki. Mi ta kere e e señora a bin duro pero e ta un nos un lanta fe soño si. Si si e señor Van Hassen a cu su punto pero tin mas miembro di e comision cu a trece punto dilanti cu ta bisa Mirando e situacion cu mijo inke esei den educacion, mijo haci kico, mijo haci kico. Anto e e descendientenan di esnan cu a haci cu a haci catibu no ta mira niun debchi. Con con nos tin cu wak esei, Wilfrido? Con con nos por bin cu un proyecto, un proyecto di un grupo cu ta bisa tende ken ta e personanan cu ta descendiente di esclavo, kico nos por haci Kiko boso idea ta? Kon nos por bai usa esei ku boso tambe ta par ta saña sikiera e pensamentu ku tin hustisia a tuma lugá? E ta poko difísil. Wak, e e organisashonnan ku ta traha ta raportá muchu tiki, ke men nos no por sinti ku nan papia over kon leu nan ta, kiko nan ta hasiendo, kiko ta e parti ku nan ta nan ta tuma dje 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 fondonan pa hasi kosnan físiko ku bo por mira kiko a pasa ku e por bira un museum òf por bira un teater pero eigenlijk mester tin un agenda ku ta bisa kua grupo tin kiko kla kua grupo tin tal kos kla e grupo ku ta traha pa museum tin kla e grupo ku ta traha entre nos pasadonan ki nan ta kome tin kla ki nan ta planta tin kla. Pero bo no ta tende. No. Anto ora dor ku bo no ta tende e kos ta keda habrí i señor Van Hazen ta drenta den bisa loke ai ta bon pasobra un poko no tin niun documento kon nos ta usando e plaka. Korekto. Of ki idea tin pa bai usa e plaka. Anto tin si. Si. Pero no ta pone nan tur riba un papel pa nos bisa tende ki di Boneiru ta esaki ta nos proyekto ku nos tin kla teka awor aki. Mi ta kere mester un grupo ku ta organisá esei anto pas'é na pueblo. Tanten ku e no bin na pueblo. Pueblo no sa ki ta pasa. No no sa ki ta pasa òf kada hende ta vul vula manera nan e ta bon kiko ta pasando manera van hasi nan hasi. Ku e sèn ta poko hende bandido ta bai traha riba e sèn nan. Hende ku ta biba den den e pensamentu ku nan ta nan ta víktima. Víktima. Anto mester usa sèn. Pero e punto ta tambe ku mi ta komprondé ku ta trahando riba un agenda. Manera Wilfrido Presidente ku mester un agenda, pero e agenda no ta konosí. Juist. Ta ta trahando riba un agenda, pero kon leu nos ta ku e agenda? Kon leu sikiera bisa tende Boneiru tin tal tal Proyekto. proyekto. E grupo di diálogo di Boneiru tin e proyekto di e monumento ku nòmber ku ku e famnan ku e personanan ku haña libertat a haña. Pero kiko ta pasa te ainda nada no ta reglá. E diseño ta ei tur kos ta en place pero mester di un lugá pa bot'é. Gobièrnu ta bisa Kralendijk ta yen un por bot'é den Kralendijk. Mester bot'é sea na Rincon òf na Tera Kòrá òf na Fontein òf na unda mas. Den un reunion ku ku deputado tambe a bini e punto dilanti ku si lo ta bon pa bot'é monumento na Washington Park. Mi di kuné por pone riba Klein Boneiru tambe. Sí, sí. Bo ta komprendé kon nos ta komuniká ku otro? Pero, pero nos antepasadonan mester haña e balor ku nan tabata tin. Korekto. No tin kuenta ku den playa un por buta ta hende nan a forma e pais aki. Sí. Mi sa, Wilfrido, bo ta, bo tin mas eksperensia ku mi riba tereno gubernamental. Por ta, por ta mester tin tereno. Pero e tereno economicamente e ta mucho mas importante pa buta un monumento. Mi ta mi ta kere esei ta e problema, pero nos antepasado ta mas importante ku tur e kosnan si of no? Korekto, e ta mas importante nos ante. Anto mi ta kere ku ta den den playa e museo mester bin. Si. Kaminda mas tantu trafiko di hende ta pasa, mas lia pa nan yega na dje, mas pa nos skolnan yega na dje. I mas ku bo por tene momentonan di reflekshon, di tene charla, di tene presentashon, mi ta kere ku ta muchu mas importante, pasobra e ta sentral. E ta sentral, klaro. E ta duna, e ta duna e stat anochi un bida. Si. Pasobra anochi tin aktividat, tin drama, tin charlanan. Si. Den bo sentro di bo siudat. Bo ta duna un bida anochi ken ta keda manera un ghost town anochi. Juist. Pero ta bini serka Wilfrido papiando di e fondonan ku bo ta tende di un banda si Hulanda ta buta preshon pa pa bini ku proyekto. Si ta bèrdat lo mester tin un karta di Hulanda ku ta bisa tende gobièrnu di Boneiru mester hasi Lie. Dus ami ta inkliná pa no kere ku Hulanda ta buta preshon, pasobra den reunion di komishon tambe mi a tende ku Hulanda ta gana un aña i mei atras pa realisá e fondonan, pa trese fondonan den publisidat ku ta awor na yüli e aña aki, otro luna, ta e fondonan ta bira disponibel ku bo por hasi un apelashon riba nan i ku na luna di ougùstùs bo por kuminsá apliká òf hasi apelashon. Si e tantu nan ten ainda e fondonan no disponibel? No. Ta papia si di fondo, pero te ainda nan no ta kla. Pero di otro banda bo ta bisa mi ku Hulanda ta buta preshon. No, mi ta kere si, si, mi ta kere preshon. E preshon, e por ta Hulanda tin e problema pasobra nan gusta wak kos riba papel prome ku nan tuma un desishon. Si. Bo ta komprende? Un un aña ku seis luna pasa nan ta haña nada riba papel. E fondonan awor no ta kla tampoko. Juist. Komprende? Mi ta kere nos di Karibe mester join otro i yuda otro pa nos saka nos kosnan mas lihe. Mi ta kere Boneiru, Kòrsou, Aruba mester sinta huntu, traha un komishon di e tres, anto entregá e proyektonan huntu. Sí. Pasobra kada hende hasi ku bo ta e tur e konsementunan huntu. I mi ta kere Kòrsou, Boneiru i Aruba, djaki bou, Sint Maarten i Sariba tambe, nos join, mi ta kere konosementu ta bai bira hopi mas fásil i e ehekushon di kada un su proyekto lòs ta bai haña un speed ku nos ta bai yega na dje. Pero ku tur tur isla keda traha lòs. So un tin hopi hende ku hopi konosementu den henter Karibe den nos islanan. Ta korekto. No, e ta masha skars. Pero tin si. Pero ku nan join huntu, di Sint Maarten, di Saba, Sint Eustatius, Boneiru, Kòrsou, Aruba, nan join, Kòrda ku ku tin dos eksperto riba kada un di ya nos tin diesdos hende ku tin konosementu ku por yuda pusha e proyektonan den un direkshon ku e ta apseptabel, ku e ta basá riba historia bèrdat tambe, anto ku pa ehekut'é. Pero Wilfrido bo ta haña papiando di e konosementu di e eksperto ku lo ta bèrdat ku e eksperto nan lo bisa tende mi ke bai hasi esaki si pero what's in for me? E ta normal. Bo no laga entra por nada. Den e tempu moderno ki riba e nivel ku bo ke pa ekspertonan yuda mester paga nan. Esei ami no tin problema kuné. I mester paga nan. Ku bo por nada bo no ta bin kla. Nunka bo bida. Bo no por duna opdracht, bo no por hasi nada. Bo por bisa, bo por bisa hende tene ki aki seis siman bo mester entrega e proyekto ku bo tene. E sa bo si dor ta liber ta traha riba dje pasobra ta ku por nada e ta bai. No mester diskriminá nos antepasadonan ku ku por nada tampoko. Mester paga ekspertonan pa hasi nan kos, anto pa e trabou por kana den e struktura ku nos ke i den e tempu ku nos ke i den e agenda ku nos ke. Esei ta un punto, Wilfrido, ku ta muchu mas, ku tin muchu mas kontenido ku si bo bisa mi tende Hulanda ta buta preshon, pero bo no ta bini ku un struktura pa nos hasi loke nos mester. Por ehèmpel, loke ku Wilfrido ta trese dilanti ei, ku nos ta traha riba un organisashon, kiko ta e puntonan ku nos ta hasié konhuntamente huntu ku Kòrsou, ku e otro islanan, i tambe pa bisa tende bini ku e proyekto, esaki ta e e liña di tempu, anto kon leu nos ta hasié. Pero bisa mi solamente ta Hulanda ta buta presion anto laga e kosnan los kon ku para keda en ta bai tòg. En ta bai, en ta bai, en ta bai. Mester mester kibra e e e e problema. Mester habia fe otro pa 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 Boneiru por desaroyá bai. I tin konosementu ke nan Tin bia mi ta kere ku Boneiru tin bastante konosementu ku Kòrsou mes. Hendenan kapabel ku ku ta trahando den field, no ku ta bin awor ku bin purba, pero hendenan ku tin hopi eksperensia i e mester por. Pero mester tin e sèn, mester drenta trempan pa bo paga e ekspertonan pa nan bin hasi e trabou. Laga nos kue un voorbeeld, un proyektonan di Hulanda, e vèltnan di Cruyff. Cruyff Card. Cruyff Card. Un proyecto Hulandes cu e nomber di Cruyff cu ta un heroe di nan, cu nan ta bay yuda tur caminda na Hulanda plus pafo den continentenan, den e colonianan di nan, buta e veldnan di Cruyff. E nan ku binti ta wòrdu pagá, nan nan tur kos wòrdu pagá, nan ticket, nan hotel, nan salaris, tur kos, si no e proyekto no ta bai, e no por bin traha por nada. Bo komprendé? Anto asina mi sa hasi ku e proyektonan aki tambe. Ken tin un proyekto bon? Oke, kuantu e ta kosta? Kuantu bo eksperto ta kobra? Den kuantu tempu bo ta liber? Tantu tempu? Oke, bo ta haña semper asi. Nos ta manda esnan delantá, ya bo ta prepará, bo mester un kantor pa hende traha, pasobra bo ta bai palu. E kon ei ta kosta sèn. I ta bisa bisa e doshen, doshen mil, doshen miyon, e ta bai para bira krap krap. Pasobra bo tin ku paga hende. Niun hende ta mester kos por nada. I bo tin ku laga e demanda e esunnan ku ta, nan ta, nan ta eksperto lokal riba e tereno ei. Klaro, klaro. I Ku nan ta ku nan ta hasi e trabou a base di kriterionan pasobra laga nos bisa bo mester buta na Boneiru òf na Kòrsou òf na riba isla nan ta bo mester buta bo kriterio si kon e e e espasio mester ta kon e e edifisio mester ta e mester ta kuadra den nos ambiente ku tur e tipo di kosnan. Des mester kuminsa buta eksigensia sabiendo ku sèn lo bini i ora bo tin tur e kosnan aki kla bo por hasi petishon fásil. Na mi konsepto. Pero si bo no ke regla e tipo di kosnan ei, i bo ke laga tur kos den man di gobièrnu, ku ta gobièrnu, ku su ku su organisashon, ku su deputado, ku su ken, ku su kua, ta nan tin ku bai hasié, lubidá. No ta huntu nunka hasié. Korekto. Pero kada hende ku nan responsabilidat. Klaro, klaro, klaro. Pero what about e tur e islanan join? Pa nos hasi bon uso anto ku proyektonan na nivel di nos antañonan na tur e islanan di Antias aki ku tabata ex Antias aki. Bo sa yega puntra papa dje kos ei? Wilfrido, tabata den tempu di covid ku a bini henter e asuntu di Black Lives Matter ku Floyd ku tur esei ku a bini un komishon basta grandi di Hulanda ku ekspertonan di Antias tambe den. Pa wak henter e asuntu di rasismo, kolonialismo i diskriminashon. I a base di esei a pidi pa lanta riba e islanan gruponan di diálogo. E señor Frits Goedgedrag haña e enkargo ei i el a lanta òf riba petishon di e islanan grupo di diálogo, seis grupo, i tur a traha huntu. I e punto di salida ta nos ta traha huntu riba e meta di kiko ta e e markanan ainda den e komunidatnan salí for di sklabitut, pero kada isla ta riba su mes puntonan di bista pasobra kada isla ta distinto. Pero e punto di traha huntu Tabata ei. Pero aparentemente esaki a kohe su kaminda, esei a bai su wei, esei a traha proyekto promé, dus e ke sigui su kaminda, esaki ta sigui. I un dado momento gobièrnu ke kai aden, na Aruba gobièrnu a bisa no, nos no ta partisipá den e kos aki, pasobra Hulanda ta buta preshon riba riba nos ku CFT, ku nos parti finansiero, ta bo ta enkontrá problema ku bo no tin nada di haber kuné. Aha, aha. Pero kon ta sigui asina? E no por sigui asina. I bo ta haña si ku na Kòrsou, nos haña ku dos aña pasá tabatin e monumento di Tula, no? Si, si. Esei tambe a a tuma lugá ku ku Hulanda a rekonosé Tula komo un héroe. Si, si, si. E koite ta hopi bon ka den otro. Si, aunke ku awaseru, mal tempu. A spanta nan tur. Pero e parti ku ta ku nase na Forti ta ta hopi importante, hopi. Bo kupa ta kore el ora bo Si. na presente hopi bon. Pero dikon nos ta, Wilfrido, dikon nos ta neglishá e parti organisatorio i ku nos tur tin? Nos wak nos ekspertonan ta organisá bon. Pero ta parse manera e kos no ta sosodé. Ami ta kòrda esaki ta basta tempu pasá ku papa papa Juan Pablo dos a bishitá Kòrsou. Sin niun insidente, tur kos bon reglá, bon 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 seguridat, misa den den na SDK. Ata nos por organisá. Pero dikon no tin e rekonosimento ei? Mi no sa ta di unda nos a sali, pero e ta un problema ku trahamentu huntu serka nos. E palabra trauma ta bini aden, ku e trauma pa traha ku otro nos a wòrdu siñá pa no traha ku otro. Asina tin hopi di nos huntu ku ta bira un problema. Pero esei ta resultadonan di sklabitut, ku ta masha difísil pa nos traha ku otro. Kon ku bo hasié tin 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 kosnan pa no pa stroba e desaroyo. Pero nos mester pensa ku ta un e por un malesa di nos, anto ku bo sa adelantá ku bo tin e malesa, anto bo por hende ku tur hende por traha huntu si. Pasobra bo ta keda kòrda nan kada bia ku e kos ta di nos, ku e bo wòrdu siña p'e, kòrda bo tin ku koperá ku tur hende, kòrda yuda tur hende pa nos por hasi e proyektonan aki. Pero e E problema ku nos tin ta e doktrina ku te ainda no a sali fe nos i e trauma ku tin ainda. Nan tin masha miedu tra ku otro pa konfia otro. Pa bo bai prome ku mi, pa bo no ta haña e fama no ta amo keda tras. Pa e gloria, pa e elogio, pa e poder. Si, si, nan a gaña nos ku ta kono ta importante pero nan no ta importante den e kasonan aki. I Kon nos por konsientisá otro riba e punto ei? Pasobra hopi bia nos nos ta mira e problema ku nos ke traha ku otro òf mi no sa dikon nos ta saka pia pa otro. Pero kon ta konsientisá nos pa nos bisa shownan laga e tipo di kosnan ei atras? Si ta un malesa mester tin sanashon p'e a base di informashon, a base di konsientisashon pa nos por logra. Anto ta un proseso ku ta ku ta bai tuma un par di tempu. Ami tabata haña ku nos mester a kuminsá ku e pidi promé ku e esnan di proyektonan aki. E trauma. E, awel, e trauma ei, Wilfrido, na dos aña pasá i aña pasá, e grupo di diálogo a tene dos charla ku señor Hali di Aruba, ku ta sikólogo, i ku ku un sikólogo na Boneiru, Shendel, a tene e asuntu di di trauma na un manera interaktivo, a base di pregunta, kon bo ta sinti bo, kiko lo bo hasi, kiko kiko ta e puntonan. Tur eseinan a bini riba papel, a traha nan, a evaluá nan, a duna pueblo di konosé kiko a bini afó. Pero tin sierto momento ta houdt het op. El a kaba. El a kaba. Nos tin problema serio. Sí. Un di e problemanan, laga nos bin bek riba e asuntu di awor aki. E trauma ku, ora nos papia di trauma, hopi hende no por magina nan kiko ke mester e trauma. Nan por, nan por bota un kaminda. Mi ta buska un voorbeeld ku tur hende por komprende ki ta un trauma eigenlijk i ki su resultado ta. Laga nos kue den e trabounan den sektor di turismo, den hotel. Nos ta bringa mas hopi aña pa haña trahadónan ku ta traha den e parti limpiesa. No tin. No. E e hende no ke traha pa e mínimo loon ei, anto keda traha pa hopi tempu den un hotel. Awor bo ta pensa, bon, dikon? Pasobra e trauma ke nan tin, nan a kansa di sirbi. E trauma ta pasa di hende pa hende. Nan mayornan a sirbi por nada, hasi tur kos por nada. Te ainda e yunan tin ku sirbi, anto gana tiki sea minimo loon. P'esei bo ta haña ku mayoria hotel tin problema ku trahadó. Nan ke buska e djafó di Latino Amerika, di Karibe, di mas barata pa nan traha kuné. Pero e trauma di enan di Karibe di sirbi, semper sirbi anto haña haña sla, haña haña stank for dank, ta hopi leu. I nos ta para ketu bisa enan ke traha, kon plaka enan ke traha? Pero ya no ke sirbi manera tur su antepasadonan a sirbi por nada, anto nan a kuminsá na punto sero den desaroyo. E koe ta un bon ehèmpel di trauma. E persona mes no sa, pero nan tin gana di sirbi. Anto bo kisi kipi papia ingles, spañó, papiamentu, hulandes. Anto bo no ke papia nada. E sirbimentu ta un trauma ku nos tin den nos yunan, e ta pasa di generashon pa generashon. Ta un ehèmpel di trauma ku mi ke trese dilanti ku un hendenan por komprondé. Pero esei ta e ehèmpel faktibel i komprendibel tambe ku dikon un hende no ke traha pasobra e no ke e no ke ta den e posishon di ta sirbiente. Base Base por ta pa bin ku hende afó e e bon ta asina ta tambe kasi tur e e managernan di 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 housekeeping ta lokal esei ta nan trabou anto otro hende ta bin hasi e trabou di sirbi pero pasobra nan tin e trauma nan ke sigui studia bai òf nan ta drenta nan ke studia pa sigui bai pasobra e sirbimentu ei ta un trauma pa nos. I nos mester liberá nos mes for Nos mester liberá, anto e nan mi ta ke pa kuminsá, mi ta ke pa kuminsá ku proyekto. No. So proyekto ta trese problema. I nos a kuminsá ku e parti di trauma. Pero ya. Mester a keda riba dje. Si, si. Sombra e kuenta di proyekto ki ta bon, nos mester dje tambe. Pero mi mester start ku un un programa ku ta kuenter komunidat via e medionan di komunikashon pa nan pa nan sinti nan parti di e kos anto ku nan ta sinti nan tiki ku nan ta fòrsa bo no por fòrsa e komunidatnan di Karibe aki mas nan a wòrdu fòrsá hopi den nan bida kaba anto einan ta nos problema nos a kuminsá ku proyekto ku nos a traha huntu anto ku nan a doktriná nos pa no traha huntu. E parti mental. E parti mental ta mas importante. E parti mas importante. E kuenta di proyekto ei ta bon, bo mester di dje tambe, pero e parti mental, e parti di trauma, nos tin ku kombatí eseinan tambe. Parti di nutrishon. Eh, bon, esei, esei ta so, pero Es e parti di spiritual. Otro kos ku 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 ta nos ta den deficit riba tur e kosnan. I ta pensá mi ta kere proyektonan ku nan a skohe, e hulandesnan sabí den e kos i nan sa ku e kos ta bibi data. Un par di proyekto bon ta bai pasa, anto hopi no ta kaba. No tin kontinuidat despues. No tin kontinuidat. E hulandes sa bon bon fe adelanti ku e kos no ta bai pasa. P'esei nan a kis pi pidi. Nos no ta nos a kis. Nan ta nos a chèns di kis nada. Òf nos no ke kis. Òf por ta tambe nos no ke kis. Nos ke sinta tras di stuurwiel. Nos ke sinta banda shofèr. Por ta tambe, pero. Despues shofèr ta bisa no, bo sinta patras. Si, si. Òf den baki. Den baki. Awor aki, awor aki ta di lamentá loke Wilfrido ta trese dilanti ku mester bini e seis islanan huntu. Amen, ta hopi bon. Si, pero e islanan a separá for di otro i bo ta haña ku awor aki e kosnan no ta kana i bo no ta sinti den e pueblo ku ta bai bini algu ku ta duna nos forsa pa saka forsa for di loke ku a pasa. I si nos keda ku e trauma ei, sin hasi nada na e trauma ei, aki dies ai, aki diesinku ai, e ta bira mas peor. So, nos ta sigui pas'é over pa generashonnan ku ta bini, pero tin hende ta bisa bo no ta bèrdat. Bon, nan ta nan pensamentu. Nan ta liber pa kere ku no ta bèrdat, pero e ta bèrdat, e no ta. E ta den bo gene, tòg? E ta, i ma e métodonan ku nan usa pa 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 brainwash, indoktriná nos, hopi di nan por a dura treshen aña, treshen aña ke mende ku e yu ta bin, e ñetu ta bin, tur ta keda víktima di e trauma ku E strategia ku nan usa pa tene e hende pretunan trankilo, pasobra riba den e den e plantage ta mayoria ta hende pretu ta un tres kuater hende blanku kaminda ku nan lanta sigur bo pèrdè bo a muri. Kaminda bo tin ku hasi kos pa e hendenan wòrdu dòktriná dje pisai ku un masha tiki ta riska pa lanta kontra e sistema. E sistema di di laga nan traha por nada, hasi nan katibu, saka nan for nan famia, kibra nan famia, tur esei ta hopi kos nos a pasa den. Wilfrido, e punto ei ta importante pasobra ta mará na un sistema. Juist. E sistema nos tin e sistema kolonial. Juist. Awor, Wilfrido, laga Wilfrido me splika, pasobra Wilfrido no biba na Boneiru. Nos ku ta biba na Boneiru hopi ta papia di kolonialismo, nos a bisa, ah ya, nos a papia no. Pero Wilfrido ku ta no na Boneiru por splika kiko ta kolonialismo, kiko ta un kolonia, dikon nos ta un kolonia ainda, dikon e sistema kolonialismo ki ta ta oprimí nos. Ki ta mantene e trauma. Bon, mi no ta experto si, pero simpel bisa ta. Nos tur ta experiencia. Kolonialismo ta gewoon un parti di un pais, e pais kolonisador, pero tur kos ku pasa einan ta pa bienestar di e pais madre. Te tur loke bo hasi na Boneiru òf na Kòrsou. Ku no tin bienestar di Hulanda, nan ta drenta den kibr'é. Nan ta bisa nan ta hasi na nan forma, bo dos esei bon, bo tur kos, pero e no ta e no ta e no ta wòrdu kristalisá. Kolonialismo ta un dje sistemanan di esklavo. Kolonista ta mará na esklavo. Pasobra ora nan kolonisá bo, bo por kome, bebe, bai traha, gana tiki sèn, pero bo ta wòrdu desaroyá. No. Tur e desaroyo rònt di bo pais, laga nos gana Boneiru. Mi ta duda bo ku tin un òf dos boneriano ku ta doño di e desaroyonan grandi ku ta pasando na Boneiru. Masha tiki. Sí. Keme e desaroyo di tur e hotelnan ku ta bin, mi ta kere ta masha tiki tin di aber ku e bonerianonan. Hasta ami ta pensa komo desendiente boneriano, mihó Boneiru no a haña desaroyo. Pasobra e 6000 hendenan ku ta tin por a biba bon bon. Tin mester di hotel kaminda ta bin mas trahadó di afó, tur ta bin okupá tur tur kos ta bira 25.000 hende. Boneiru ta ta bon bon manera ta ta. E mester a want'é asina, no desaroyá bin ku hotel, 15.000 hende di afó ta bin traha, hendenan di di Kòrsou, di Isla Riba, di di Karibe, di Latino Amerika, tur ta bin traha akinan. Kaminda trabou pa nan nos a buska. Sí. Bo ta haña, bo ta haña abou di un preshon enorme. Sí. E, e kolonialismo ta, ta e kos di mas tristu ku tin na mundu. I den Karibe bo no ta haña muchu rèspèt ora bo ta un pais kolonial. No. Nan no ta gust, nan ta haña ku bo mester a bringa pa bo lòs fecha e kos e kaba. Bo mester riba bo mes. Bo no? Wilfrido, mi ke yama bo danki pa bo kontribushon den e programa Kadena Invisibel i mi ta spera ku no ta despues di dos entreganan aki ku Wilfrido a bai largu pa nos sigui riba e parti di konsientisá i tambe e parti di trauma ku e punto esensial den esei ta pa bini mas tipo di aktividatnan asina i netamente un programa di konsientisashon entregá i bisa Hulanda tende nos ta bai duna seshonnan shete shete seshon ocho seshon dies seshon ta sali bo tantu ken ta bini kua ke ku bo ta paga e seshonnan ei. Mi ta kere nan ta pag'é tambe. Nan mester pag'é. Klaro, pero abo ta hasi bo bon trabou. Abo ta trahando duro. Bai riba dje anto yuda Boneiru pa nos kuminsá move, kuminsá, pasobra tin konosementu akinan. Anto no tin, no tin, traha mester traha ku otro anto e kos ta sali. Hopi hende ku konosementu su den kultura, den konosementu di nos antepasadonan tin na Boneiru. I nos grandinan ku no a bai skol, laga nos bisa universidat, kuantu medisinanan no a produsí ku te awe ta yuda nos? Ku ta bon bon. Sí. Nos tin ku atendé un parti di e e parti medisinal ei. Juist, juist, juist. Ku tambe ta yuda nos liberá nos di trauma pasobra nos mes por. Sí, sigur, sigur. Wak E minister di Sint Maarten, señora Marten, bula bai Kòrsou p'e wak kon nos ta, kon Kòrsou ta planta, kon e ta kria su bestianan, pidi pa nan bai kuné na kada un di nan, na i nan mes bisa e doño ku nos ta manda buska pa bo bin siña nos na Sint Maarten kon bo ta hasi e kriamentu di galiña, otro di agrikultura. Bo tin ku pula bai buska eksperensia bin ku ne, pasobra nos ta seki unda ta barata. I mi ta kere ku Boneiru tambe mester bula bai Kòrsou, bula bai Sint Maarten, wak kon nan ta hasi nan, nan kon nan kon leu nan ta. Kon nos por interkambiá. Ta miedu nos tin? Mi no ta kere, mi ta kere ta gewoon nan no ta sinta pensa ku un tabo so mester hasi tur kos. Mi Philip, kere yama bo danki. Nos ta bisa te otro siman ku Dios ke. Ok, danki na bo. Televidente. Esaki tabata un otro entrega di Cadena Invisibel. Nos a kombersá ku señor Wilfrido Coffie i nos ker yama bo danki pa bo atenshon i pensamentu, idea a base di loke ku Wilfrido trese dilanti pa organisashon. Tur ta bon bini na e kompania aki, e kadena di televishon aki, Energia. Pasa un dushi nochi.